Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngamukela kwesimanje sikulethela zona indaba eyifika ngaso-ke isikhathi emcimbini kaKhuzani-ke kwenzeke inhlekelele laphana-ke ngesikhathi-ke uZimdola-ke wakabiyela naye-ke laphana-ke uKhathide-ke umfowanggobe benge-MC laphana-ke emcimbini wakhe-ke uKhuzani-ke ubuse-carnival-ke ngazo-ke i-22 kuwona-ke uMashi. uZimdola-ke uzwakalise-ke engathi-ke uyagadla kuyena-ke laphana-ke umthandeni-ke umfowamaNcele ngesikhathi-ke esho ngempela-ke uZimdola ukuthi-ke wayekisa-ke enye indoda-ke noma-ke wadubisa-ke enye indoda ke iTheku okucace ukuthi ngempela ke lenkulumo ke beyiqinise ngqo kuyena ke laphana ke umthandeni ke umfowamaNcele. Abaningi ke bamchithile ngempela ke uZimdola bamgxeka laphana ke ey'nkundleni zokuxhumana. Mbukele ngabe kuthini ke okwakho ukuphawula mangabe ke ubusuyizile noma ke mangabe ubungakayizwa yona ke le video ngizokufakela wona njengamanje. Nansi ke le video esengushiya nayo njengamanje. Awuye laphana ke comment section sizwe uvo lakho ukuthi ngabe uthini imbukeli lapho ekhaya. Siyabonga.